Hello. Ni amanger yashi nenok ajak temoatsü ngua litsü. Tanü asenoki ken ka na tena Tsüngrem nem tenüngsang agütsür külen, asenoki ano session temji akiyonga aotsü. Anungji mapang tatsüka asenoki ken atemba nung temoatsü angutsü asoshi, ni tatsüka sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, nai moatsü nung pelar. Onoki tanü ano iba session tem tenzükdang, ne temeim taochi tenang, onok nisung shia dang benanga agizükang, onok ajak temoatsü angutsü, nai benanga agizüker lenaniang. O Yisu tenüng nung, tebu nem benanga yuja sarasademer, nai koda mulung yamaji dang sang. Amen. Of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Never know how much it costs to see my sins upon that cross. Altogether worthy, altogether wonderful to me. At this time, I want each and every one of us to take some time in quietness, just acknowledging the presence of God. Na mena aliba tesem nung, na mokerma aliba tesem nung, Tsüngrem lir o. Tsüngrem dena lir o. Na shisa bulua lir sü, na kurta lir sü, Tsüngrem dena lir o, pai lenmang lapoktsütsü o. Tasüidang ni, tasüidang ni. Tamakok ngua lir sü, tasüidang ni. Takok ngua lir sü, ajemalung ni, Tsüngremi lenmang lapoktsür o, Tsüngremi lenmang lapoktsür. asenok ajaki sarasadema iba ken ya teni. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Say one more time. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. Oh, he will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By roadways in the wilderness, he leads me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. Hallelujah. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Tasü dangma, Tsüngremi lenmang lapoktsü ako. Yes, God is there to make ways for you and me. Tsüngremi moajang. Amen. Teens Fest 2021 nung, teens tem koi naka yashi nungi atener, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok tapa nung Christian Education Ministry, aser asenla asenok Education Director, lai kümshia, iba ama teens tem atema program balala yanglur, themes balala nung, aser yamaji temoatsü ngua akia arur. Anungji, asenoki Director asenla danga kanga dang pelaba ibaji metetdaktsür. Asemnü yashi nungi kanga dang temoatsü ngua asenoki arua litsü, ano yamaji tanü asüngda lir, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü, Tsüngremi asenok nem maongka olura agütsüba lir. Anungji ya amajok masütsü, Tsüngrem den tesendaktep tajung katetba activities ajak angazükba balala taküm melenshiba ta iba amaji temoatsü anguba mapang ka südakjang ta asenoki ibaji Tsüngrem dang sarasadema iba anogo asem ya munga odi ta ibaji tamasa shisemer ni asenok den sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibur taküm Tsüngrem, yangi mapang tajung nai moaja, teens tem koi naka iba program tendaki Kibuba, parnok ajak nai talidang moajang, aser onok ajak ne Tanela Temeshi agi semdanga, na nungi temoatsü ngurangsa aotsü Kibuba nai moajang ni ta. Anünga aliba mapangtem ajak ne nem dang bendanga kecha sarasademer nai mulungba ama dang sang. Asenoki konda ana shika, yangi Tsüngrem o angadang tenok tenoka angatsü merangdi. Ana, konda ana ta südangji aoksar südi, papi kajibo magitsü. Okay, ni Iowa mapang nung, onok mapang nung ya, tula tanak asembaji kanga dang sexy angur, aserbo kanga dang slim and trim angur, ta sa ibaji fashion ka ama, trend ka ama liasü. Anungji ni dokia tula tanak ya kanga dang semdangner asemer, mirror nungdo repranger, saka ni do ano tanakba angur ama, aserbo kümkümbo ni do mungui küma adoker, kechiba süra ni sentsü anakba doki, jashir, ketsü dang do, janabo sentsü temesüng nung nibo kechiba sentsü yamai tanak aso, ta sa ashir. Aser külen aiben Tsüngrem dang ajashia, metemer ama kechiba nibo sentsü temesüng masü, ta asübaji, aiben sa complain sa liasü, koda tamashi liasü, na? Asenok ya Tsüngrem yagi yangluba mapang, mesüra bangla ta yangludang, ajungpena dang ta tsüker, wa, tsükogo naji, ojanga, joko ojanga di tsüka tokerji, na oda yamaji alima nung liangma, ta yokba masü, saka Tsüngremi asenok ya kanga dang tebur junga design sa pa mesükba nung yangluba lir. Aser iba ya kü o masü, asenoki Lipok tapu 1, tukong 27 nungji jangja jangja shia angur. Ni asenok den azünger. So God created humankind in his image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. Tesüngmangtsü, pa mesükba nung asenok yangluba ta Tsüngrem o jagi kanga dang jangja ashir. Süra bangla, na ni pa mesükba nung yanglubaji, odang yangluba masü, saka asenok ya made with love, na, temeim agi Tsüngremi yangluba lir. Aser odang yangluba masü saka nükjidong ka yur, purpose, with a purpose we are being created in his image. Aser iba nükjidong Tsüngremi asenok dang nungi akinüba, mesüra bangla pa desire ji kechi ta süra bangla, he created us so we would desire an ongoing relationship with him. Tesendaktep tajung akatsü atema iba nükjidong nungji asenok meimchir ya pa mesükba nung yangluba lir. Süra, asenoki Tsüngrem den iba tesendaktepji ayur mayur. Asenoki tesendaktepji pa denji makara bangla asen taküm nung teti void ka, emptiness ka litsü. Aser alima nung asenok kanga dang famous sa, nungtuku küma successful sa, na, aserbo rongsen jenti lia. Asenoki tapu, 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 tapu merangdanga alima ajak repranga asenoki senzüaka rongsen jenti liaka iba emptiness bajibo feel mesütettsü. Tsüngrem den tesendaktep tajung maka ta shibo. Anungji first step Tsüngrem den tesendaktep tajung akatsübaji kechi ta süra bangla, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. I praise you, God, for creating me in your image ta asübaji temulungjang ajak nung, ajak agi ibaji ashitsüla. Do we praise God for creating us in his image? Asenoki ibaji inyaker meinyaker? Ano, Isaiah tapu 64 tukong 8, Isaiah chapter 64 verse 8 nungji kodang reprangdir, we are the clay and he is the potter ta kanga dang junga idakji shia lir. Ajungli, clay ya, iba ya pei sasa shape ka madoker. Saka tiyanglur ka alitsüla. Aser iba jagi jungjunga shape to yanglua ta, pa plan ka ya yanglu nudang, tesüngmangtsü shape balala balala adoka, tebur junga yamaji adoker. Asen Tsüngrem ya asenok atema potter ka lir. Potter dang masü the best architect, na, master plan ka yur. Pa tenük yamai, laku yamai asütsü, yamaji asütsü ta sa, tesüngmangtsü junga tetezüji asenok ya, we are all masterpiece of God. Tsüngremer masterpiece ka ka lir ta asenoki idakji angateti. Ao, aiben karbo asüdang nungi nükbok, na, tenük blind sür asür, karbo arms mali ta asür, saka asenoki kodang reprangdangdir, item weaknesses ta südi. Item to Tsüngremi strength kümdaktsür. Aser item to wondrous way agi Tsüngremi pa sentsüwangshi atema Tsüngremi item to amshir. Tenük nükbokertem to parnoki tenük agi mangur dang ashi, parnok sense of touch, parnok sense of smell, item ajak to kanga dang strong, aser extraordinary lir. Parnoki ta tangshi nungdang kechiji kong lir, shiba arur ajakji meteter. Asenok tenük lapoka alirtem ya ibajibo memeteter, na. Ano arms mali, teka malirtem, ni taoba nungdo Facebook nung video ka repranga liasü, nenoki angur alitsü. Iba nungji tetsür ka, teka nabongla ya mali. Aser tesüngmangtsüji, la tetsüngji dang, la tetsüng jagi dang kotari bena arua, aonsütsü ajak pai alemer, tetsüng agi dang sürjoker, tetsüng agi pa makeup aser, tetsüng agi tzü chukur, chionger ajak la tetsüng agi dang lai ibaji inyaker. Ibaji angudang, aya Kibuba, tesüngmangtsü aja na ya ta. Item parnok indang weakness ya dena strength kümdakja, ne tenüngsang tsüwangshidaktsüba ya, hallelujah ta Tsüngrem tenüng yamaji sanga ni ibaji sarbanga liasü. Asenoki complain aser na, nibo aser teens mapang nung iba amalaji aika asenoki world rebangerji do compare asütsü tenzükerji do, ni mote pa, patla pa, tanak ni temesüng pa, talang ni tatsü ta, iba amaji asenoki aibendang complain aser ni ama tamashi makümtsüla na. Tsüngremi pa mesükba nung tebur junga yangluba lir, ni asenok dang otsü ka shiner. Earthworm, ki ta asüba ya, kichu ta asüba ya asenok ajaki metet. Ali telung nung alir kanga dang letra. Kodang ali to tudir, iba mapang nung do ki do adoker karibo sembar, ta ser indoker. Ano naru atema mall amshidanga iba do asenoki angur. Iba indang otsü asenok dang ni tatsüka lemsatepner. La tenüng ya otsü nungji igi lir. Aser la yagi lao tetsü na garden nungji senzür ta asüdang do lai naru apongba jenti tebur tajung do angur. Aserbo ano butterfly tebur jungjunga item do angur. Aser külen ninang do angur. Iba dogi naru nung do oa nectar sak aser, aser külen iba nungjagi ninang mojitsü tajung tangar do ajemer ta asüba do ngua. Nibo takidak maka, I am of no use, I cannot do anything ta asüba do ni tebura majung letra ta asüba do la kanga dang nema liasü. Aser tetsü dang lai, oja nibo kechiba earthworm ka lir, ni kechiba naru ka masü, ni kechiba butterfly ama tebur tajung masü ta asübaji sa lai complain sa liasü. Tetsü kecha mashi, tetsü la dang langzübaji, na earthworm ka masü asübo, you won't be my precious daughter ta shia liasü. Aji dang ashi, igiji iba jagi satisfied masü, aser pa ano tanaben ali telung nung do ya garden-i ao, tunnel do ali telung nung do ta yanglur pa garden do ao. And then she overheard gardener aserbo par grandson o jembiba angashi. Iba grandson yagi, obo, aya, ni nang garden yabo ajak dang nungi balaka ta ja, tesüngmangtsü, narua yangi sa tebur tajungba, butterfly ya yangi sa timba, tadang aruba ya, aya, tesüngmangtsü ta, nedak yabo jadu lir, magic lir ta, yamaji shia liasü. Idangji grandpa yagi yamai ashi, I have a very little friend who helps me a lot. In what way ta asüngdang nung, tunnel yanglur iba jagi, tunnel yangluba ajanga tzü aidaktsür, air aidaktsür, naru kati, garden kati, whatever is needed, pai ajakji iba len nungjagi agütsür. And then it also makes the soil very, very fertile ta shia liasü. Ni ner metemerji ajuruner ta asüji igi do aja. Ali telung nung aliba do chetta dang la do atok ta aser külen introduce ta kanga pelar ta shi. La tesüngmangtsü pela mipa word tetsü dang atalokba ajak to ashi. Aser la iba anogo nungjagi kanga dang pela. Ni ya majung masü, ni ya tebur tajung nung koda, ni ya inyakteter nung koda, ni inyakba kidang garden ajak ya tebur jungdaktsür ta asüba. Iba baji la kanga dang pela iba maji liasü. Asenok tangar den compare aser na, asenoki complain aser na. Why? Because we look up to the world. Alima repranger süngdo asenoki. We don't look up to God. Saka asenoki alima repranger pa yamaji we try to compare ourselves. Ni tangar den compare asünung, ni yang kangshir do, na, ni yang timtemer do. Saka when I understood that I am been created in His image, aina nung angudang do tula ajak agi ni tazüba ama ni angur. Ni sa tebur tajung tila ama ni bilemer, Miss World, Miss Universe, ni ama dang ni bilemer. Why? Because I have inner happiness, na. Ibaji nenokia akiner makiner. Asenok teens mapang nung, aiben asenoki we look up to the world. Aser asenoki tangar do imitate asütsü meranger. Aser yamaji imitate asüdang do, we lost our original self, na. Aserbo tangar ka imitate sa sabo, you look like a clown. Clown ka ama kümer. Aser yamaji imitate asüba tetezüji, we are questioning God. Asenoki angatettsübaji, God never make mistakes. Na? Yangi John tapu, Johan tapu 10 tukong 10, John chapter 10 verse 10 nungji yamai ashir. The world is like a thief, na? Thief jagi arur, it comes to kill and destroy you. But Christ comes to give life to that, ta shir. Tesüngmangtsüji koda. Na alima dak rangrang loker lira bangla, iba jagi na timtem dang bener arutsü shi, iba jagi kodanga nenem life magütsütsü. Anungji asenoki ibaji angateti. Tanü asenok indang Teens Fest indang theme ji kechi, I am fearfully and wonderfully made, na, Psalms 139 verse 14. Fearfully ta kodang südir, iba ya, with great reverence, heartfelt interest, with respect and with love ta asür aji. Na, Tsüngremi asenok ya tenok tenoka pa mapang ajak agüja temeim agi akümtsübua asenok ya temeim agi pai yamaji yangluba lir. Wonderfully ta kodang südir, unique. Asenok ya tebur jungjunga kanga dang unique sa Tsüngremi yangluba lir. Set apart süra koda jangra temtsüka na, asenok Tsüngremi yamaji tetsür tebur ajak balala asenok yangluba lir. Hao, mesüktepa tera litsü akok saka twins dena langkaka agibo bendangtetba asen Tsüngrem ya na tesüngmangtsü ka lir. Architect tajungtibaji pa lir. Süra bangla asenok Tsüngrem, asenoki bilemtsü akok or asüngdangtsü akok, Tsüngrem ya kechi koma ka Tsüngrem yagi ni pa mesükba nung yangluser ni pelatsüla ta asenoki bilemtsü akok na. Psalms 139 verses 1 to 2 nungji Tsüngrem indang yangi jangja jangja Davidi ashibaji kechi asenok den yamai azünger. O Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from far away. Asen Tsüngremji omniscient Tsüngrem ta asür. Temulung nung bilemba thought ka aruba tebangi maludang nungi, jembizüka meyokdang nungi Tsüngremi meteta lir. Na, ajak metetsang Tsüngrem kati asenok ya yangluba lir. Verse 7 to 8 nungji kodang asenoki züngdir, idakji, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. Tesüngmangtsüji. Nai bilemtsü akok tsüraburi mangutsü alima talangi odi, tentoko nung atsükti na, tapu tapu bilemtsü akok saka Tsüngrembo ajak nungji na timtem shisa pulu khuret tepela ajak nungji Tsüngrem lir. Omnipresent God-i pa mesükba nung ni aser na yangluba lir. Kodang asenoki ano verse 12 and 13 ji reprangdir, idakji omnipotent Tsüngrem, power over all things ibaji asenoki angur. Tesüngmangtsü Tsüngrem, asen Tsüngrem ya, na, pa kibur ajak madak kibur lir. Aya, tesüngmangtsü masü na, asen Tsüngrem ya, ajak metetsang Tsüngrem, ajak nung tena aliba Tsüngrem, aser ajak overall power aliba Tsüngrem kati na aser ni yangluba lir. Koda tesüngmangtsü ka lir. Süra bangla mapang agüja asenok tenok tenoka pai yangluba, temulungjang ajak agüja respect akümtsübua meima asenok yanglubaji, ibaji asenoki waste südaktsütsü na, pa nem tenüngsang magütsüsür. Tenüngsang magütsüra bangla pa nem aji tesendaktep tajung yanglurba masü ta asenoki angateti. Ano pai yamaji pa mesükba nung tesüngmangtsü great God ka ser, awesome God ka ser, pai pa mesükba nung yanglubaji dang masü, saka asenok ya priceless na. Pai tesüngmangtsü asenok atema inyakba asenoki angur. Hao, asenok aiben aipelener, taimener meimchirji do. Tasüji Tsüngremi ano tesüngmangtsü mapa inyak, aser ibaji kechi, pa ajaso chir. Aya, Yisu Khrista iba alimai yokaja, na aser ni atema kangki nung angelokaja, kecha tai maliba nung pa azü agi na aser ni shidokjaja. Iba yongji tanü we are holy ta jateter do, na? Holy Spirit Tanela Temeshi ne den aser kü den lir do, koda tesüngmangtsü. Anungji asenoki mirror nung nokdaker, na? We praise you, God, for I am fearfully and wonderfully made ta mirror nungji nokdaker, pela süda asenoki Tsüngrem nem tenüngsangji agütsütsüla. Iba agütsübaji first tesendaktep nai yanglur ka Tsüngrem den asütsü. Okay, now, asenoki angateter, we are all image bearer of God. So that comes with responsibility. Aser asenok, we are accountable to God. Na, ano tesüngmangtsüji asenok yanglubajibo yujang saka, ano 1 Corinthians 6 verses 19 to 20 nungji asenoki kodang reprangdir, asen temang, our body is the temple of God. Tsüngremer tenla ki lir, aser ne body agi Tsüngrem sentsüwang shidakjang ta shir akoji. Ji. Ano, asen pa mesükba nung yanglubaji dang masü, asen temang ya dena, na, temple of God, holy sa Tsüngremi yangluba ja tesüngmangtsü do. Süra bangla ibaji menentsütsü na asenoki, tarak ketaktsütsü na masü do, na. Asenok arogo puri fellowship balala nung sentep ki tolulu tebur junga yanglur, kene chowkidar ka fellowship ka nung kimalen wall do tesüngmangtsü aishia brush agi shidoka liasü. Kechiaser ka ta asünung, kari metsü metsüba, iba yagi tebur ajung tenla ki ya rakser nungji shidoktsü meranger ser nung stain ya kanga dang langkata ja ta yamaji shia liasü. Ta ser külen ibaji nguer O, hao, sürabangla, ta tebur ajung raksarji, aji yanglutsüla ta asüba pai yamaji angatet. Asenoki tenlaki ya respect asür do, kechiba asenoki Tsüngrem idakji külemer, and we know presence of God idakji lir. Anungji memenentsü meranger, we respect it, na. Kima temenen litera alibaji atena, iba jagi tebur ajung raksatsürji ta sür yanglur do. Ibajibo, it's just a physical building, na. Asenok yabo Tsüngremi pa mesükba nung yangluba, temple of God, holy ta sür akoji. Sürabangla aji menentsütsübaji koda. Anungji asenoki iba tenlaki memenentsü atema, pa den tesendaktep ayutsü atemaji, what we need to do, na, takok tashi agi asenoki tatidang nung metsüktsü merangtsüla, avoid temptations, na. Ephesa tapu 4 tukong 27 nungji kodang reprangdir, mojing nem talidak takütsü ta shir ja. Don't make room for the devil ta sür. Do not put yourself in an environment that puts you at a higher risk of being tempted. Na, asenok aiben tang teens mapang ya, ajak sener, ajak inyakdakner ta asüba mapang ka lir. Aser iba mapang nungji ma ta, meteta, memeteti, na, mojingi mapa inyaktsübaji tenzüker. Anungji itemji avoid asütsüla. Asenok aika teens mapang nung ajurubaji menendaktsütsüba, mojingi inyaktsüba atongbaji kechi ta sürabangla, group, gang, gang balala lir. Na kindang gang-i arunürabangla cigarette jiang, drugs jiang, alcohol, na, chimang, yamaji sang aji asünungang na kindang gang-i arutsü ta. Mesürabangla na lapia ya, na, teburji sürabangla cigarette ji jiangma, teburji sürabangla, aya, to whom we have to prove that we are men and women. Tetenzük nung ashiba ama, yangi Tsüngremi tetsür, tebur, balala, balala yanglua lir nung koda. Soror bangdang nungi dang, aji tetsüra, aji tebura ta asenoki meteter. Tsüngremi yamaji yanglu nung koda. Sürabangla world dang, why do you have to prove yourself that you are a man? Tamashi ado ajibo na, lapi kümangma, Tsüngrem atema asenoki lapi akümtsü adi. Item jagi asenok temang body of, temple of God baji raksatsür. Ano, pornography, asenoki repranga, porn reprangba, item ya, Laishiba nung ashibaji kechi, do not give room to the devil ta sür. Item do reprang na aitsü. Iba do reprangba do, tanem tanem tanemi mojingi mapa tenzüktsü. Na, sex ta asüba ya, kanga dang delightful experience, kanga dang wonderful experience. Be fruitful and multiply ta Tsüngremi iba sex ya agütsüba lir. Saka within the institution of marriage. That means husband and wife tsüngda atema ibaji delightful experience asütsü atema agütsüba ka lir. Sürabangla, outside of that, if we are tempted to commit those things by watching all these things, ta asünungbo, ajibo asen temang menentsür, temple of God raksatsür asütsüji. Anungji kanga dang ibaji tai. Talap achiba na, tanü do kuti ka, ekta kuti, kali duita kuti, yanü tinta kuti, packet, packet achitsü. Asübo aji machi nung melitettsü. Joko temang ajak mojingi mapa inyaker aji. Joko la powder dang tanangba, mi do powder na kaya aruki, ta ba do powder dang techinüba, ta yamaji temang raksa aor. Ano ni temang menentsübaji kechi ta sürabangla ano ka shinübaji, asenok tanü asüng gadgets balala adoker, na, mobile ama, computer, laptop ta tablet, kechi, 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 item ajak ya amshir. 24/7 itemji amshir. Aonung junga memejanger. Iba doki tanem, tanem, tanemi asenok games saiba, movie download, memetettsü ajak meteta akümba na. Iba gadgets tem ya, Tsüngremi nisung nem shisatsü agütsü. Aser iba shisatsü aser tekolak jagi yangluba lir. Aser iba yangluba ya meimchir amshitsü atema yangluba lir. Saka asenoki kechi aser, asenoki amshir masü, we become slave to that. Na, parnok yang ulta ser asenok amshir. Ajak agi aji nembanger dang, asenok joko ya matara madang küma adoker. Tekoloki mapa miyaker, Tsüngrem den tesendaktep malir, tsürabur den tesendaktep maka kümer na, ta yamaji. Angami nunger ka, onok kiyong nung, tebur aso ajin kanga dang tajung. 24/7 pa churudangji earpiece ya inoker sa senzü angu. Kene ajung bena dang süogo ta asü. Tsürabur den oa churutep nung tsüraburi, doctor-i yamai ashia ta aser pa asüba reason ji. 24/7 earpiece inokba jagi pa eardrum ibaji raksa, aser iba jagi brain effect sa, ibaji langka ser asüba ajung bena dang doctor-i ano treat ta masüdang süadokba ta yamaji shia liasü. Asenok Tsüngrem tenlaki raksatsür ka makümli. Saka koba agi asen menendaktsür, koba agi raksatsür, iba limit ji tamshi ta asürba masü ko ya. Saka itemji amshiba limit baji asenoki metettsüla. Daniel tapu 1 nungji chuba Nebuchadnezzar-i yamai shia liasü. Chiyungtsü agütsü Daniel nem. Daniel-i ma ta shi, why? Because he knew that iba chiyungtsüji aji nungbo pa temang temple of God tenlagiji raksatsü majung ta pai metet, anungji pai machitsü ta shi. Aki mapang nung chuba kati hang inyakang ta shiba nung ma ta asürjibo, the consequences is very dangerous. Na, kanga dang tetsübutsü ka lir. Saka pai ibaji metsübo. Ni Tsüngrem atema lapi makümtsü, Tsüngrem atema ni lapi akümtsü, I'm sorry, Tsüngrem atema lapi akümtsü, Tsüngrem atema ni inyaktsü, Tsüngremi nung ta asübajibo ni meinyaktsü, ni meraksatsütsü ta pai yamaji inyakba asenoki angur. Na, asenok taküm ya tesüngmangtsü taküm Tsüngremi yangluba lir. Anungji junkstem kechisa lir. Asenok achiba nung ya junkstem achiba yagi temang raksadaktsür do. Iba amaji temple of God ya junkstem jagi raksatsür. Anungji tobacco ada, alcohol ada, prawn reprangba, mesüra bangla tapu tapu asenoki merangdangba, item ajakji asenoki remove asütsüla. Aser asen ya respect sa, Tsüngremi ni pa mesükba nung yanglu, Tsüngremi ni aya tesüngmangtsü price agi ni alangzük, pa temeshitsü agi ni merüktettsü. Aser ibaji dang masü kü mang ya holy kümdaktsü. Aser iba ya jokola kü meyong masü, Tsüngrem meyong lir. It belongs to God ta asüba. Ibaji angateta asenoki asen takümji meraksai Tsüngrem den tesendaktep tajungji yanglutsüla. Teens mapang ya naru ya ama ya lir. Tebur tajung, tesüngmangtsü tajung, ajaki nükshia reprangba, aya, ayir asangur. Ni adena ayir kümner nung koda tang ya, na, ayir wa dosa bilemteter. Je, ajaki nükshia reprangba, moji ya yamaji nükshira ja. Ta asünung, nai kodang, Laishiba nung ashiba amaji, do not give room, na, to the devil, ta asür oji. Tanemi nai tanü langka ka, Tsüngremi memulungba ka inyak na raksar. Asüng ka, yanü ka ta sa, tanem tanemi, mojingi na do overpower sür, tanem tanemi na do sama dang kulener ka oa toktsü. Anungji, tebur junga asenok Tsüngremi yangluba amaji meraksai asenok alitsüla. Aonung yakta mejangtsü, na, mobile repranga anabaji asembaji nung mejangtsü, aserbo anüngdang 1baji 2baji nung morning küma saktsü. Ajaki kechi temang ang ulta sür raksar. Anepdang yakta sakbaji jangratemtsüka, na, chiyungtsü ulta pulta machitsü, itemji indoktsü, ta sür lira bangla asenoki temple of God ji jungjunga tenlaki, Tsüngremer tenlaki ya jungjunga merüka maintain sütet. Saka itemji alimar ren lir. Ajak rongnung ano tongtibangtiba, tajungtibaji kechi ta süra bangla, nai Laishiba azüngba, Tsüngrem den tesendaktep tajung yangluba, sensaksem akaba, na, morning nung verse ka zünga, iba jagi ne den kechi jembir, sarasademba, Tsüngrem den sensaksem. Evening nung, lai ka zünger, Tsüngrem den sensaksem akaba, aya koda tajung. Alima nung alirji koda sür tatidang marutsü. Onok tantsür adena tatidang tapu tapu arur nung koda. Saka, Laishiba nungji zepta nai zünga meteta lirji, tatidang arudang doa, Tsüngremi na do awa banga lir oa do. Taji, arur tarubo, saka iba do, na iba dogi na metsükdaktsür. Kechiba süra nai meteta lir, ya Tsüngremi memulungba ta, aser Tanela Temeshi inyaker. Na tesendaktep Tsüngrem den sensaksem tesüngmangtsü junga yanglua lirji, na do metsüker aoji. No room for the devil aoji. Anungji, Tsüngremi asenok pa image nung yangluba, fearfully and wonderfully meima yangluba, na, aserbo, ibaji dang masü asenok alizükba, alangzükba pa temeshitsü agi. Ano ibaji dang masü alangzükba, alizükba atema ajanga ano asen temang ya holy temple of God tenlaki ta sür aoji. Süra bangla, ibaji we have responsibility. As a teen, tang mapang ya kanga dang crucial, na? Ajak inyaktenba, ajak senüba mapang ka lir. Saka, nai Laishiba nungdo zepta ameta lira, sensaksem do Tsüngrem den shidak shidak lira bangla, item ajakji kokteta, Tsüngremi koda na aser ni merük merüka yanglu, pa mesükba nung tebur jungjunga yanglu, masterpiece ka sa, aser unique sa yanglu, ibaji alitsü. Aser yamaji asenoki Tsüngrem dang, O Kibuba, kü mang ne meyong lir. Nai koda ni yanglu tebur junga yamaji dang ni arura ko ne dangi ta shitetba na ajanga tangar temoatsü nguba taküm ka asütsü. Anungji asenoki iba amaji alitsüba merangdi, aser Tsüngrem nem temulungjang ajak agi tenüngsang, God, I thank you, for I am fearfully and wonderfully made ta Tsüngrem dang tenüngsang agüja ibaji shia asenok taküm lidi arung ta iba o jagi asenok den ayongzüker, ni asenok den sarasademdi. Hallelujah, Kibur taküm Tsüngrem, nai yangi tetezük nungi tatem ta shilen aniba asoshi ne tenüng asangar. Ne o koba onok dangi arogo. O Kibuba, onok teens tem kanga dang Kibuba crucial mapang ka nung alir, tapu tapu tatidang arutsü saka item ajak koktettsübaji ne dak alema tanga kecha mali. Anungji Kibuba, ne dak ameta, ne laishiba zünga, aser ne dak ne den sensaksem teti akaba ajanga, onoki Kibuba ne nem tenüngsang agütsübaji dang masü saka onok taküm merükteta aliba taküm kaka asütsü, nai iba merangba nung onok ajak den len ania moajang ni ta Yisu ne nem dang bendanga agüja sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen.